Sundur na, sundur de moikhan la bosti toh. Ene dukh paise. Parise koile utu tower upor te uthi na banaile bhal ase hoile bi. Hello, sathi khan. Welcome back to my another video, and I hope everyone is doing good. To, bosti te ahi kena ase, to moi la grandmother na, tai morise etu pra. Moi apni khan ke moikhan la bosti la view tu olop dikhai dibo. Etu moi la ama, moi la baba aro moi la cousin. Charjun jai ase moikhan etu land sabole na. To Dimapur te thake, ketiaba ketiaba nohoile to sabo napare na. Etu ase moi la cousin. Etu moi la ama, moi la baba. Hills bi bishi ase etu bosti toh. Sai thakibi. Etu moikhan la means colony, colony thake na bosti bi. To etu tu moikhan la colony ase. Amgaisa la. Amgaisa ase views tu sabi. Morning te sundur dikhe, pura cloud, cloud na. Ki fruity khai ase. Utu church dikha tu Atosa ase, moikhan etia tu tate ase. Hills khan toh sabi apni khan bi eman upor upor ase. Tate bi uthi kena means etu corn khan la bagan khan tu kuri ase. Hoile bi moikhan duita toh Dimapur te boha la manu ase, kintu nadi hills khan te uthi bole naparibo. Moi tu Nagamese pa tu kobo napare. Sabi views khan tu. Sundur ase, sundur. Etu Naga moto vlogger aro moikhan bosti ekta ase. Rasta tu tata berai berai pura birai na ase. View tu sabi de apni khan bi kina ase. Solid. Ekdum jaga tu na enika ase. Etu pra thing pra jabo. Diba. Etu gari tu jabo parile bi rasta biya ase na. Tata khan birai kena pura gada gada kuri ase toh. Etu nimite gari tu tate rakhi na ase. Ena hoina thing pra jai ase. Etu sabi. Etu moikhan la land sabole na. Moikhan la mati. Sabi pani. Bosti na. Means din te toh eni moikhan toh Dimapur te thake na. Toh etu pra kiba ase. Means yate la gorom toh normal ase. Hoile bi 6 baji, 5 baji piche te toh thanda toh nakobi. Outstanding ase, over, over. Yate moikhan la land te etu moikhan la mati te pathor khan toh bhangai ase. JCB khan para na. Means rasta bana nimite pathor toh lage toh. Pura Moi upor tak jaina dikhabo. Etu ase moikhan la mati tu. To moi upor tak uthi dikhabo to sabi. Moi la baba age te ase. Pathor means lobo nimite rasta khan bi banai na uthi ase to utu moikhan la mati te pura pathor tu bhangai ase. To jaina olop jaina sai sabo kina kina ase na. To upor te ase, dukh paise. Se kinika ase. JCB eman chutu dikhi ase. To etu la tu sabi. JCB eman upor tak uthi kena khundi ase. Dukh paise. Etu jaga la nam tu Gochogoki na. Gochogoki koi. Etu tu utu bosti ekta dikha tu. Utu bosti tu Kehetaka koi na. Kehetaka. Aro moikhan la bosti nam tu Yehemi village ase. Etu paisile. Sabi etu pathor. Nami jao. Dukh paise de. Pani tu sabi kina clear ase. Sapa ase. Sabi. Sapa ase de pani tu. To etu ase moi la gari. Chuta ase hoile bi power tu na outstanding ase de. Moi etia tu etu la video tu etia stop kuribo. Olop chite moikhan la church opor te uthi kena na view tu kina ase tate para uthi kena dikhabo moi. Age la view sabi aru etia la view sabi. Bishi alag ase. Sundur, sundur ase. Utu mountain phale sabi. Sundur na, sundur ase moikhan la bosti toh. Ene dukh paise. Parise koile utu tower upor te uthi na banai le bhal ase hoile bi napare. Ekla toh dukh pai na adha mora te mori jabo ni. Moi video tu etia para khatam kuri ase. Next vlog te log kuribo. Stay safe.